Sampai kedembrang-kedembreng baik. Bang, kalau masuk beri salam dong. Bang, maaf maaf kata bang. Bukannya saya kagak mau bersalam bang, saya pengen ngucapin abang udah nyerocos aja kayak mercon. Ah, baik deh bang. Kalau emang kedatangan saya, ame rombongan kagak berkenan di hati abang, baik deh bang, saya ucapin Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Itu tandanya lo orang Islam. Burung dari di atas papan. Pengen nongkrong makanin tape. Siapa ini saudara di depan? Eh, bener pesan laki baru nyampe. Bukan jamu akhirnya kencang. Pengkenang dong di pinggir batu. Oh jadi ada besar laki baru datang. Tolong bang, bukain pintu. Enak aja lo kira gua pembantu lo main buka-buka pintu aja. Bang, kayak gelondongan kayak cenane sikat kawat sikat besi. Ini rombongan dari mana mau kemana masuk kampung sini kudu permisi. Oh jadi pakai permisi segala bang? Eh, jelas. Bang narik andong ke pasar Jumat, bawa buatan ke Keramat Jati. Saya datang sama rombongan dengan segala hormat, eh mohon diterima ya jangan senang hati. Enak aja main-main terima. Iya. Kalau niat lo baik tentunya gue terima. Bang makan ketupat di tengah hari jangan lupa semur tahunya. Kagak salah nih rombongan datang kemari betul apa maksud dan tujuannya. Oh jadi abang pengen tahu maksud dan tujuannya. Jelas, Bang. Bang ambil korek nyalain pelita, eh pelita terang di malam hari. Kalau bukan lantaran Pok Ani yang cantik jelita, kagak nantinya bang tadi peserta rombongannya datang kemari. Bang Diko, Lantaran siapa? nah Pak Ani yang cakep. Pane. Iya. Ikan gabus, ikan rawe di burung desa lo banyak empangnya. Maksudnya? Bagus lo bertanya Pak Ani di sini ada tiga. Ada tiga. Ada mana lo? Ini Pok Ani ada tiga yang pertama. Ani, panggilannya Ani, namanya Mari Mariani bin Bapak Sukmaja. Sejak kapan perempuan pakai bin? Itu. Nah, Ini benar sini. kalau itu benar di sini bang. Udah ini ngomong gitu terakhirnya. Kalau itu emang benar di sini bang. Maksudnya mau ngapain? Eh, gua datang ke sini, ame Bang Dadi yang gantengnya kagak berujung. Oh, kagak kelihatan. Saking gantengnya. Saking gantengnya. Maksudnya kagak lain, kagak bukan. Ah. Cuma pengen dudukin Bang Dadi, ame Pok Ani di pelaminan. Lu jadi pengen dudukin Bang Dadi lo di pelaminan di Pak Ani punya gue? Iya. Enak aja kalau soal duduk mah soal gampang bang. Kembang putih, kembang setaman, pohon salak banyak durinya. Hati Pak Ani tuh di dalam belum pernah kalau belum dapat syarat buat dirinya. Tawa lo. Pakai syarat. Lah iya. Bang, bikin sabuk dari kulit kelapa, pisang emas mahal harganya. Coba abang sebut minta apa? Mau gue bagi segerobak emas buat maharnya. Eh kalau ngomong jangan sebakul disaji belum tentu ada sepiring. Kalau emang betul, yuk kasih unjuk lu punya pengiring. Coba kamu lihat. Nah, iya. Yang gimana? Nih, kalau lu bisa kayak gini. Nama pengantin laki siapa? Bang Dadi. Bang Dadi. Oh, Bang Dadi. Andai kata derasnya hujan kagak mau berhenti. Buru-buru Bang Dadi payungin sidang jati. Andai kata Bang Dadi mau dapetin pari sama aja Bang Dadi cari mati. Nah, tuh dia. Cukup. Nah, bayaran lo setengah. Eh, sama aja. Cuman segitu doang. Ada lu kayak Eh lurus bukan sembarang lurus. Lurus bambu di sumur batu. Ini jurus bukan sembarang jurus. Jurus bukan lu punya palang Mana pintu. coba gue lihat. Kasih unjuk. Jadi di sini mesti pakai palang pintu. Palang pintu. Bang, lihat pintu ditusuk pelatih. Lihat perahu lurus jalan. Salah, mukanya di mana? Kelihatan gue lagi di pantai posisi situ begini. Yang benar. Ini mahal. Palang pintu nggak selalu ganti mic nih. Ini siapa? Gue juga. Lu. Orang ini. Bang, lihat pintu ditusuk pelatih. Lihat perahu lurus jalan. Eh udah banyak jago gua bikin mati. Nih lu lihat pelan. Cukup. Wow. Anak gua jago. Udah jontor bibirnya. Cetakan pabrik. Oh dari pabriknya begitu? Pabriknya begini. Gua kirain kepukul. Pukul dari mana? Bang, ledek lo dia. Jadi lu gimana? Apanya? Lu udah boleh masak. Masuk. Salah mulu gue ya. Pok ame-ame belala kupu-kupu temprok biar ame jagoan kita madu. Makanya lu bahaya. Ya iya, ayam aja diceprokin. Udah Bang, gua balik rombongan lu. Nah, Eh buset tuh mungkin hujan-hujanan lari. Tuh, pada nonton gua. Ah, gua tangkap. Emang ini hari kita kagak usah main kekerasan. Oh, lu mau ngadu kepintaran? Lah iya. Apa? Eh, apa bedanya aku sama gua? Wah, main tebak-tebakan aku dan gua. Dia tantangin gua. Iya. Cuma gua sekolah tinggi sampai dapat jenazah. Ijazah. Jenazah lu. Ijazah. Yang buat nama kerja. Iya, ijazah. Ini kalau barang SpongeBob kerjanya begini nih. Oh, udah ganti. Ganti dari mana? Makanya esnya jangan kebanyakan. Coba gue dijulukin pintar sampai disebut besok. Profesor. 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 Yang pintar tuh yang dia bisa bikin-bikin. Profesor. Profesor. Lapar lu ya? Pisor itu bahasa Inggrisnya gunting, bego. Apa bedanya aku sama gua? Kalau aku anak ayah dan ibu. Aku anak ayah dan ibu. Lah iya. Benar dia. Lah bener gua. Aku anak ayah dan ibu. Jawara manis banget. Lah gua. Kalau gua Enak monyet. Cocok. Gak apa-apa lu dikit. monyet monyet jangan monyet ke gua dong. Bisa nggak ada tuh. Ini balas kagak? Malas. Malu-maluin gua lu. Bang, lu mendingan bawa balik ke rombongan lu. Udah kepalang tanggung, Bang. Lu kagak tahu di sini gua siapa? Lu siapa? Bang, lu kenalin nama gua Wahyu, asli Rawablong, main gambang di tengah bola. Maksudnya bagaimana? Hai, punya mulut jangan sama bentar lagi diri lu kependem di tanah yang kosong. Wah, banyak banget. Males. Bang, goreng emping enak yang garing. Udah mateng taruh atas piring. Betul. Punya baca, punya mulut jangan nyari-nyari ntar batang leher gua bikin. Jadi dangdut ntar malam. Dangdut ntar malam. Dangdut temenin di atas. Gua betang leher gua bikin suling. Bang, cap gotun mati di lapak, tangan menjurus kaki berupal. Maksudnya bagaimana? Kalau ngomong jangan sampai jeplak, batang leher lu bakal gua papak. Batang leher lagi. Udah balik ke Bang, naik kereta jurusan Tangerang. Sidik melik berkawan-kawan. Betul. Ini cerita jalannya perang, mati mendelik masih kulawan. Bang, belati bukan sembarang belati. Belati jauh dari keramat jati. Maksudnya, Lu bergerak mati, nggak bergerak mati, mayat lu masuk ke dalam peti. Wah, takut. Gua kalah aja, gua nggak makan kok. Gue tonjok lu, makan dua piring lu. Lebihin lu. Bang, kata orang Betawi, roti buaya kembang kelapa kalau di Betawi dibuat arak-arakan. Betul. Biar kata ilmu gua kagak seberapa ini, hari justru gua bikin berantakan. Oh. Kang jagal gua. Banyak terus gua berantakan. Bang, ini hari nggak usah lama-lama. Apa gimana? Kalau kata Bang Iwan Fals, jangan takut sama serdadu. Serdadu senjata cuma belati. Ini hari dua jago mau dari kebetulan. Gue pikir mau pantun lagi gue tonjok lu. Kapan lagi lu nonton orang sekampung lu lihat tuh. Ya. Lu pasang kebo-kebo. Lembek. Kuda-kuda Cina. Lu tolol goblok sih. Kuda-kuda. Yang tolong lu berdua. Kalau dari Gimana sih namanya kuda-kuda? Kuda ini Kebo-kebo. Lah, gua kebo-kebo. Kebo kakinya berapa? Udah. Apa bego? Apa? Alhamdulillah, dapat saweran. Kasihan ntar makin lebar mukanya. Tenang, ada bayaran. Koi. Sikat sudah. Gak masalah kalah yuk main anak kemarin. Lu malu-maluin gua. Awas. Awas. Balik. Tuh. Masuk ke merah. Kalau ada merahan lah. Hei, belum. Ini ibarat kata orang bilang gini nih. Ini berat lima alu, Gadanya satu tampang, yang mau nyawa jangan malu-malu, dibuat kondangan juga nggak apa-apa. Ya, ya. Nggak kondangan dong. Makan sebuah. Waduh. Lu udah lu berantem aja. Aja, kan. Ini kapan lu mau kelainnya? Lanjutin. Lanjut. Anggap aja gua nonton topeng monyet. Udah. Pegang. Pegang. Buat beli lato-lato. Lato-lato udah naik harganya. Ah, gua nggak punya lato-lato gini juga. Ya, gua bukan maksud ke situ. Otak lu udah jalan aja ke jalan tol. Buset ngomong mulu. Gua lagi di sini. Iya nih. Panas kan gue. Ayo. Gimana? Bek, bek. Nih, Balik lagi. Ayo. Orang kelihatan kita mah. Belum bonyok apa terus. Sampai bonyok sampai nangis. Iya, tenang ada BPJS. Iya. Dari sawah lagi. Jas, awas, awas becek. Selalu takut jatuh. Eh, dangdut koplonya dong. Gila. Udah pakai golok sih ya. Apaan lo? Orang udah ngeluarin golok lo empok. Jadi bang, sini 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 sini. sini. Oh lo bocah munduran. Ayo, jangan diinjak kotor. Kotor. Goceng. Bocah belum. Tadi baru 34 nih ngomong putar bacok. Jangan dibacok, siat. Habis diapain? Mereka aja. Bang, belum nikah ini bang. Lu senang. Tenang, tenang. Kan ada KJP. Apaan KJP? JP Tenang. KJP kan tidak kata kita. Bukan. Kartu jaminan palang pintu beres. Apa Bang? Jangan pakai KJP. Beres. Nah, kelamaan. Sisi goblok. Lu berkelahi aja. Masalahnya bukan sisinya nih, pegang. Makanya tidak kedutan aja. Keblak-keblak aja lo. Ah, Eh, ah, awas rambut. Awas gigi, nanti goloknya terbang. Eh, ah, awas kuping. Eh, eh. Eh, lagi. Ayo. Eh, Cina, lu kagak punya kampung masih nggak apa-apa. Iya, jangan. Matiin aja kayak gini mah. Jangan dimatiin. Kuburnya sempit. Hei, lu tampol sekali lagi lo. Bener lu jare. Anak orang lu kasih sumbangan. Udah gue bagi 25. Waduh, goloknya itu. Pinggang urusannya. Lama-lama nih, demen banget bocah dong. pengantinnya udah kering nih. Nyarin bang kita kerjain nyarin terbang dia enak. Nyarin pengantin gua kerjain. Jangan lama-lama, pengantinnya kering tar. Jemur nih, hei. Ntar hujan nih. Eh, ayo, awas, tuh. Eh, awas. Kenapa lu? Kenapa lu? Kebelet kali. Kasih air dulu bang. Pipi gua kayak ketangkep lah. Kasih minum bang, kasih minum. Ah, gimana? Masih ada? Lu jangan malu-maluin gua. Dia udah kalah ngaku jago. Lu nih sekarang. Tenang, gua jauh-jauh datang dari Jakarta dipanggil ke Banten. Jangan sampai gua jatuh kemari. Iya. Siapa mau lawan gua? Siapa aja lu pilih tuh orang sekampung. Jangan, bonyok ntar. Ini hari gua main juga mau pakai canda-candaan. Jangan bercanda bang. Jangan bercanda, canda-candaan apaan lo? Enggak, di sini kita main palang pintu. Ingat, selain udah Betawi. Lestari dulu deh. Gampar lu bohongan, bego. Waduh, Gua dibayar pakai duit beneran. Eh, contoh gua gampar lo tuh. Nah iya, gua tampar lo tuh. Lu masuk pintu. Nggak boleh, nggak boleh. Itu, weh. Itu, Jadi lo mau ngalang-ngalangin gue? Naik kelas gua. Emang cuma janur kuning gua panjang kalau gua sama rombongan lo alang-alang. Kalau gua sama rombongan lo nggak bisa bawa pulang. Matanya lo aja hilang. Aduh, gua keras. Tantangin gua. Udah pastinya gua. Lo tahu siapa gua? Nggak ada. Lo tanya orang si Bitu. Lu siapa? Lu baru datang semalam kan? Kagak, nah lu baru datang semalam. Lu izin RT RW. Jadi belum pada kenal. Kalau gitu saya kenalin. Neng, lo kenalin. Nama gua Rio bin Ali Topan. Semua orang tahu di sini gua yang paling tampan. Tadi udah aman, paling dapat. Main perempuan mau udah. Eh, lu ngomong di depan gue kudu yang sopan, jangan sampai lu gubur sama kain kapan. Ngomong sama gue jangan kata-kata. Mana lo bikin buta. Iya. Ya udah. Pantun banyak, ada 1001 setengah pantun. Lama gue. Lama-lama pengantin lagi sering timur. Kopi di pinggir jalan. Saya lihat, oh yang pakai kerudung itu manis banget. Boleh nggak? Ujung-ujungnya ke perempuan lo. Tadi nggak, yang foto itu pasti kan. Lo ngajak lo nafsu sama dia. Emang paling enak rokok kretek, rokok Ji Samsu. Mana ada yang perawan yang nafsu, lo bu ketek. Nyamat bukan lo ketek. Balik gua kata. Ah, nanti gue balik. Lo masih mau nabrak Udah pastinya gue. Gue biasa disangat kalau kayak gitu gini-gini tuh. Tapi lo budak. Gua dengar nih hari kita nggak pakai bercanda. Ya udah, bukan masalah apa, masalah gendangnya udah tubak tubak tubak. Gue jadi pengen gini-gini. Kata lo jadi laki. Lah, ayo. Aduh. Jalanannya licin banget. Keluar, kalau pintunya pengantinnya udah kering. Biarin, tenang aja. Keluar. Lo jadi beneran ya? Ini anak kesel dari tadi. Lo, gue tanya sama lo. Apa? Lo sayang anak lo? Ah, anaknya jelas sayang. Eh, lo sayang bini lo? Orang ditinggal bego. Eh, duda. Sayang anak. Sayang anak. Jangan dikeroyok. Oh, dia udah cerai. Maaf ya, lantaran gue kayak begitu lo. Jadi lu yang bikin gua cerai. Enggak, yuk. Tadi lu ngomong, Gue cuma numpang duduk doang di rumah lo. oh 5.000. Tiap hari minta nginep. Lu kan masa minta nginep. Habis bini lo udah kada enak. Eh. Ini ulek sambal. Matiin yuk lantaran ini. Emosi. Hei, awas kaki. Ya. Ini gimana? Mau lanjut atau gimana nih? Masalahnya dari pagi belum mati, Bang. Begitu. Ada. Benar ada cike. Ikan pancen dalam keranjang mau dibawa rasanya kan. Kita doain deh kedua pengantin jodoh rezeki ini panjang dan ini. Amin. Dimasak Jumat makan nasi duduk bersiling. Apa semua datang dengan segala hormat kita terima dengan sangat syukur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jauh-jauh dari ilmu demi ijazah, tinggal di kampung halaman naik delman. Ini hari kita main palu kumpul pedagang palu dia biasa. Yang penting orang senang budaya kita nggak hilang. Betul. Amin, amin, amin.